Histoire d'un an vous propose aujourd'hui un spécial Zara Larsson. Média 1, Jawad, Histoire d'un an. Précoce dans le monde de la chanson, Zara Larsson remporte en 2008 à l'âge de 10 ans la seconde session de Talang. Savoir que cette compétition remportée par Zara Larsson est la version suédoise de Got Talent, un show TV britannique destiné à découvrir les jeunes talents de la chanson. Ainsi donc, le talent de Zara Larsson sera reconnu par les producteurs et managers de l'industrie musicale. C'est ainsi que plusieurs singles au succès mondial verront le jour, tel Lush Life que vous écoutez en ce moment. Octobre 2014 paraîtra le premier album de Zara Larsson intitulé One, un album orienté pop R&B enregistré entre 2012 et 2014 et qui contiendra le hit single and cover que nous vous proposons tout de suite. Nobody sees, nobody knows, we are a secret, can't be exposed, that's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, in the daylight, when the sun is shining. On the late night, on the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, like stars in hiding. You and I burn on, put two and two together. We'll never change. Two and two together, we'll never change. Nobody sees. Autre chanson de Zara Larsson. We are a secret, can't be exposed. That's how it is. Qui connaîtra un grand succès à son tout début de carrière. Never Forget You, paru en digital download le 22 juillet 2015 en Grande-Bretagne. So happy, but without you here, I feel so low. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. 'Cause once upon a time, you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. Single que nous écoutons à l'instant. Never forget you. Paru, je vous le rappelle, en digital download le 22 juillet 2015 en Grande-Bretagne, sera le second single présent sur l'album So Good de Zara Larsson, paru le 17 mars 2017. Avant d'aborder le second album de Zara Larsson, il faut savoir à propos de cette jeune chanteuse suédoise. My friends and tell them we had died. Zara Larsson est née le 16 décembre 1997 à l'hôpital universitaire Karolinska de Solna, une municipalité rattachée à la ville de Stockholm. Fille d'un père officier et d'une maman infirmière, Zara Larsson dira qu'elle est venue au monde dans des conditions médicales difficiles.
mais le staff médical parviendra à la maintenir en vie. Ayant grandi à Tadgrogen à Enskede, au sud de Stockholm, Zara Larsson écoutera chanter sa sœur cadette Anna, qui faisait également partie du groupe Lennox. Depuis l'âge de 5 ans, Zara Larsson dira qu'elle voulait devenir une chanteuse immortelle. Comme Elvis Presley, le légendaire chanteur qui a toujours suscité les passions de son vivant et qui, à ce jour, plusieurs décennies après sa disparition, continue d'inspirer les jeunes générations. Elvis Presley à l'instant. Un artiste que Zara Larsson écoutait beaucoup. Et parmi les artistes qui ont inspiré Zara Larsson, la chanteuse suédoise Carola Häggkvist et Whitney Houston. Toujours à propos de Zara Larsson. Elle étudiera dans différentes écoles primaires et secondaires spécialisées dans l'enseignement de la danse et de l'art. I may know myself, but I realize that I can be led astray. I know that you're bad for my health, but I don't care, I want you anyway. Hey, yeah. Boy, you think that you know. Oh, but you can't see my lonely heart. Things look different in the morning. That's when we find out who we are. We used to love me. Without no makeup on my face, without alcohol in your veins. Hold you, baby. Will you still love me? With all the promises you made, would you still mean the words you say? Oh, à présent, portons notre regard sur le second album studio de Zara Larsson. Album intitulé So Good, paru le 17 mars 2017.
single, l'extrait du second album de Zara Larsson, la chanson que vous écoutez en ce moment, Ain't My Fault. Troisième single de l'album Cité, ainsi que le titre Lush Life, lead single de cet album proposé au début de ce rendez-vous. Autre chanson présente sur cet album, le titre Never Forget You avec le featuring du chanteur britannique Enemake. I used to be so happy, but without you here, I feel so low. I watch you as you left, but I can never seem to let you go. Cause once upon a time, you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. It's buried deep inside me, but I feel there's something you should know. La chanson proposée à l'instant, Never Forget You, signée la chanteuse suédoise Zara Larsson avec le featuring du chanteur britannique Enemake, est sortie en tant que single le 22 juillet 2015 et sera classée au top de plusieurs hit parades européens et aux États-Unis également. De l'album So Good, voici le titre Symphony, signé le groupe Clean Bandit avec le featuring de Zara Larsson. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence, a rhapsody for you and me, and every melody is timeless. Life was stringing me along, then you came and you cut me loose, was solo singing on my own. Now I can't find a key without you, and now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, en fait, cette chanson Symphony, signée le groupe Clean Bandit avec le featuring de Zara Larsson, sortie le 17 mars 2017, est un bonus track qui sera ajouté à l'album So Good. L'album So Good, dont le titre éponyme, sera interprété avec le featuring de Ty Dolla Sign. Is more potent than anything in the cup that you're holding. One little taste will have you open. Eh, I know you want some too strong. No limits, it's artificial, so take your time with it. It goes straight to your head, control your mind with it. Eh, I know you want some, you want some. You know I'm the only one that gets you higher, gets you higher, babe. Get some more. Got you and your feelings all emotional. My love, my love. So good, so good. Le 5 mars 2021 paraît le troisième album de Zara Larsson intitulé Poster Girl. Cet album enregistré entre 2018 et 2020 sera précédé de plusieurs singles. L'un d'entre eux s'intitule Ruin My Life. I miss you, pushing me close to the edge. I miss you. I wish I knew what I had when I left. I miss you. You set fire to my world, couldn't handle the heat. Now I'm sleeping alone and I'm starting to freeze. Baby, come bring me hell, let it rain over me. Baby, come.
you to rule my life, you to rule my life, yeah. I want you to rule my nights, you to rule my nights, yeah, all of my nights, yeah. I want you to bring it all on, if you make it all wrong, let it make it all right, yeah. I want you to rule my life, you to rule my life, you to rule my life. Et sans plus tarder, voici le lead single de l'album Poster Girl de Zara Larsson. Il s'agit du titre Love Me Land, paru le 10 juillet 2020, une chanson coécrite par Zara Larsson, Julia Michaels, Justin Tranter et Jason Gill. Une chanson décrite comme étant un style dance pop. Autre single. Extrait de l'album Poster Girl signé Zara Larsson. La chanson Wow parut le 26 avril 2019, un titre coécrit par Zara Larsson et Marshmello. Cette chanson fera partie du film Work It, arrivé sur les écrans en 2020. Baby, I'm not even in a gown. I'm just in a t-shirt on the couch. The way you want me makes me want you now. The only thing you have to say is wow. And I feel this way with no chemicals in my system, babe. It's incredible when you're touching me. Yeah, it says it all. You said it all. Le troisième single extrait de l'album Poster Girl s'intitule Talk About Love. Chanson signée Zara Larsson avec le rappeur et chanteur Young Thug en featuring. Patience is a virtue, I ain't trying to hurt you. I need you to read between the lines. Calling me out and it's unfair. Told you I don't wanna go there. Swear that I can taste it. All your expectations rising up, but push them to the side. You know I'm down to go anywhere, but told you I don't wanna go there. I think you feel good, yeah, I think you're so sweet, but you're taking this all too seriously. You can get close, but I won't bite. Baby, look into my eyes. I don't wanna talk about love. Des plus célèbres chansons de Zara Larsson est celle-ci. Don't Worry About Me. Avec le featuring de Tove Lo, Rami Yacoub, Linnea Sodal, Whitney Houston and The Stretch. Everything's cool now. I wanted you to know that I am fine tonight. Why do you do that to me? Sachez que cette chanson « Don't Worry About Me » de Zara Larsson ne fera pas partie de son album original, mais sera présente sur la version japonaise de cet album intitulé, pour rappel, « Poster Girl ».
La chanson Don't Worry About Me a été classée dans la catégorie dance pop aux accents dancehall avec une influence de house music. Ainsi se termine ce spécial Zara Larsson. Rendez-vous est pris pour un nouvel épisode de Histoire d'un monde disponible sur Média Podcast. Merci de votre fidélité. Je vous souhaite une excellente écoute. Saturday.